Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput, tassa angutisi inersimasut illup iluani arsaannermi futsalimi nunatsinni pissartanngorniunneranni unamminersiulleq maannakkut malinnaaffigivarput. Muminnermi B-67 Nuumminngaanneersoq aqqanileraaqqalluni siuaqqavoq SAK Sisimiuninngaanneersoq. Maannamut pingasunik isertitsisoq. Maannalu tassa Qillaq inuusuttup arsaq iluatsinngereeraa, sinaaniit B-67 arsamik aallartitussanngorpoq. Maannakkullu aamma B-67-ip måliani Henning Bayeri isersimatinneqarpoq. Muminnissaq sioqqullugu Aqqaluaq Eivind Møller Lund isersimasooreersoq. Patrick Frederiksen periarfissarsioraluarpoq iluatsinngilaarlugulu. Kisianni aamma tassa Henning Bayerip ilisarnaataasa ilagivaat aamma siumut arsamut ingerlatseqataasarami aammalu isertitseriarsinnaasarluni. Taamatummi aamma Peter Berthelsen SAK-p målianiittoq iliorsinnaasarpoq. Tassa Karl Kreutzmann, tassa B-67 uani unamminermi aallartilluaqimmat muminnermilu målinik taama amerlatigisunik siuaqqalereerluni. Taava ajorsarneq millisarniarlugu SAK-p suut iliuuserisinnaassagunarpai? Taakku kukkulaartakkatik annaasakkatik ikilisinnaagunikkit taama, uku iluaqutigisaramikkit. Suu. Tamakku annaaneqarniariartut tassa ingerlaannaq tigusaramik. Tassa. B-67. Aap, una B-67-ip maannamut iluatsilluarpasittorujussuugamiuk SAK arsamik tigusiniariartoq. Tassa arsamik tigummisuusoq aammalu tassa taassuma tunisissarisinnaasai B-67-ip tikipallattaramigit. Taama tassani imminnut ilikkaqqinerit assut malinnaarami. B-67. SAK maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Qillaq inuusuttoq iliminik tunisissarsiorpoq. Kisianni unamminerup aallartinneranitut soorlu qanitsigivallaanngikkallaaraat ukua aatsaannguaq SAK-p arsamik tigusinerani. Unammineq aallartimmalli minutsit siulleq ingerlaliinnartorli arsamik tigusisuusoq taassumalu tunisassarisinnaasai B-67 qanillipallattartorujussuugamigit. SAK periarfissarsiorpoq taannali iluatsinnagu. Soorlu takuuk aamma B-67 ataatsikkut sisamat paarlatsitut taamaakkaluartarluunniit tassa nikippiaratik arsarluarnertik ingerlatiinnartarpaat. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Hans Karl Olsen arsamik aallartitsereersoq Peter Berthelsen. Maannakkut sassaqataasimavoq. Arsartumik ataatsimik SAK amerlanerusuusigaluartoq taamaattoq B-67-ip ukua imminut illersornerani arsartui akornusersuilluaqaanaasiit. Henning Bayeri maannakkut periarfissarsiorpoq. Gert Skifte. Niulaarpoq. Tassa immaqa Maniitsormiut arsartut ilaanni ilisarsiseqattaartupilorujussuussapput meeraanerminniit maani Maniitsumi arsaattarlutik aallartittut arlalipparujussuit arlaqarput. B-67 sinnerlugu arsaqataasoq. Taamannaagami aamma maani pissutsit ilaatigut aalajangiisoqataasarami soorlu nuuttoqartarami soorlu Nuummut. Ilaatigut arsartartut maani uggornalaartumik. Pikkorissorpassuupput maani Maniitsumi arsaattartutut aallartittut maannamut suli futsalimi aammalu arsariaatsimi silami sunniuteqarluartunut ilaasut. Teqeqquaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Miki Brønlund Nuummut, Hans Ole Kleistimut. B-67 13-eertillugu. Tassa aamma sakkortoorujussuarmik Hans Ole isimmitsisarami. Ungasinngaatsiartorsuarmik taama. Suu, ilumut. Taamaakkamilu aamma nunanut allanut unammisartunut akuusalereernikuuvoq. Tassa imaassinnaavoq unamminerit aallarniutaasut ingerlaneranni unamminerit ilai naligiinngiffiusarsinnaasut målitigut, kisianni taava tassa tallimanngorpat kikkut inissinniunnersut sorlerni unammisuujumaarnersut unammissutigineqalerpata imminnut naligiinnerusutut taasinnaasugut unamminermi taakkunani ullormi sisamaasuni taakku unammisaqattaarumaarput. Semifinalit aammali ukua appasinnerusumik inissinniunnissamut kikkut unammisuujumaarnissaannut unamminerit taakkua pilerpata aajuna. Aatsaaginnarpisoq takoqqitsiarparput. William Canton assut arsamik aqutsillaqqittaarami. Ullut tulliuttut Maniitsup timersortarfia ilimagisinnaalluaratsigu inuppassuarnik inoqartarumaartoq pingaartumik unnukkiartulernerani aamma ilimagisinnaavarput timersortarfiit isersimaffigalugu kiattorujussuusarumaarpoq, arsartut aamma kiaguttorujussuusassajunnarsippoq. Taama innulluarsimaleriaraangat Maniitsup timersortarfia. Taamaappoq aamma Maniitsormiut tassa tamakkununnga isiginnaallaqqissuupput. Aamma alianaarutigaasivitsoorami aamma maani taamatut unammisaqattaarneq. Ingerlanneqartarneq. Inutsiaq Davidsen maannakkut periarfissarsiorpoq, William Canton. Qeqqanoorneqartoq, iluatsinneqanngitsoq, SAK periarfissarsiorpoq. Aatsaaginnarpisoq. Frisparkimik naleqangajaavippoq. Siggassutaanngikkaluartoq taamaattoq. Pisup sakkortussaaneq eqqutaaralugu dommeri taama aalajangiisinnaasarpoq. Isimmitsinermik frisparkinnguutinngikkaluartoq kisianni arsamik ingerlatsisunngoreeraangata taanna akornuserumanagu arsaq tulliani unikkaangat taava unioqqutitsinermi naatsorsorneqartuni taanna ilanngunneqarsinnaasarluni. Takuarput Joshua suli aalassaraltukasiusoq. Suu. Joshua Poulsen. Aamma 90-ikkut ingerlaneranni arsaatillaqqilluartut ilaat William Canton maannakkut periarfissarsiorpoq. Taanna Peter Berthelsenip asserluarpaa. Arsaarniarsarineqangaatsiaraluarluni assut William Canton anginini atorluarlugu aamma arsamik aqutsillaqqittarpoq. Taamatut arsaarniarneqarnini uippalliutiginagu arsaq tiummilluarniaannartaramiuk. Makku iluaqutigilluartarpaat sukkassusertik arsalerillaqqinnissusertillu B-67. Angutivikkut Delcoren siumut William Kantornimut arsarpisoq. Ajornannginnerlugu William Kantorn isertitseqqippoq. 14-3. Suli SAK maminnermi isertitsinnginnermi. Målerpassuuniarunarput suli minutsit 13 sinnerlugit ingerlasussaapput uani unamminermi. Unammineq tulliuttoq tassaavoq puljep aappaani unammineq N-85 Narsaminngaanneersoq aamma Young Guns Futsal. Nalunaaqutaq sisamanut unammisussat. Siumut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Arsartut marluk taarserneqarput. Pingasuunngikkunik Carsten Møller Andersen, Søren Kreutzmann kiisalu Patrick Frederiksen maannakkut isertinneqarmata William Kantorn suli maannakkut isersimaannarallartoq. Aamma futsal angutiinnarsimasut unammineranni nukippassuarnik atuiffiusinnaasarmat taamatut paarlatsissaqarluarneq aammalu pikkorilluartunik paarlatsissaqarneq B-67 iluaqutigisannguatsiaqaa. Suu, tassa massakkut aamma iligiittut tamakkerput Philip Holmini isermat taakku iligiittartut. Søren Kreutzmann, Patrick Frederiksenimut. Henning Bayer iserteriarsinnaavaa. Unali Peter Berthelsenip siulliuffigivaa. Muminnissaq sioqqullugu taamatut arsap tigunerani målmandi siuaqataasoq Peter Berthelsen iluatsinnikuuaa ataasiarluni arsaq isertillugu ilimini siullersaalluni isertitsisuulluni. Tassa taamaalinikkut aamma pingaarutilerujussuusoq kukkunaveersaarnissasoq målmandi siuarnerani. Pingaartumik unammiffinni naligiiffiusuni aamma taanna mianersuutissaarujussuusoq. Arsaq B-67-ermiut ilaata kingulliulluni attorsimavaa, taamaattumik sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Meterinik pingasunik pinnerpaamik arsartut tulleq. 5 meter. 5 meter. Meterinik tallimanik ungasitsigissagami. Tassa ilaasa ajoraluartumik ataqqinngippallaartaramikku taanna. Naleruaqqusaq. Qillaq inuusuttoq periarfissarsiorniartoq B-67-ermiunit arsaq anisinneqarmat. Maannakkut SAK arsamik ingerlatsivoq. Unitsissaarutsipallattaaramikkit. Unali aamma iluatsippallaarnagu. Aajuna suli SAK periarfissarsiorpoq. Henning Bayer arsaq tiguaa. Carsten Møller Andersen. Philip Holmenimut. Carsten Møller Andersenimut ingerlateqqillugu. Qanorlu pisoqalernera Peter Berthelsen naatsorsorluarpaa. Philip Holmene. SAK-p mianersuutigisariaqassagunarpaa ataasiakkaarpallaarnereersaarnissaq una. Tunioraatinngikkaangata allat tunisassaasinnaasut B-67-ip tikipallattaramigit taamaattumik eqqumaffigeqqissaartarpaat taakku. Suu. Uku tallimaallutik saassussagaluarput kisianni taamaakkaluarpoq pisiutit assersuinerat sassasinneq. SAK isertitseriarnissamut periarfissarsigaluarpoq, Angutinnguaq Carlsenip iserteriaraa, Henning Beyer passereeraa. Maannakkut Henning Beyer målip akianut isertitseriarpoq. Iliorlugilli. Tassa aamma illup iluani arsaattarneq futsalimi målimiittuusarput arlaqarput. Arsamik isimmitsillaqqissorujussuit taamatut målmandi siuaqataasimatillugu taamatut målimiittuusut isertitseriartarnerat unammersuarnerup ingerlanerani takullattaassaajunnaarsuarput. Mikisulu Kleist siumut arsamik tunniussereerluni maannakkut periarfissarsiorniarnermini arsaq anguneranngilaa. Jonathan Madsenip tunniuteriaraa angumerinnginnamiuk. Hans Ole Kleist. Iliminilli tunisaqanngilaq. Minutsit 10 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nalunaaqutaq sisamanut unammissapput N-85 Narsaq aamma Young Guns Futsal. Sakkortusarput isimmitsigaangamik. Målit toqqaarluartupilorujussuugaluarpai kisiannili Henning Beyer aamma piareersimalluarpoq Hans Ole Kleist. Tassa taamatut tikissiartarneq tunniusseriarniartoq aamma akornuserlugu toqqaarsivallaanngitsumik tunniusseriartillugu taanna iligiit assigiinngitsut iluatsillattaasarpaat. Pinngortumi taamatut målmandi sassasitsillugu. Målimiittuusoq siuaqqasoq. Suu. Hans Ole Kleist. Taannali SAK-minngaanneersup Angutinnguaq Carlsenip siulliuffigivaa. Sinaaniilli B-67 arsamik aallartitsissaaq. Nick Reimer unammineq aallartimmat unammissutsinik atisaqarami maannakkut minoraarnermi isersimaqqinniarpasinngilaq, tassami una unammersuarneq sioqqullugu seeqqumigut ippigisaqarnikuugami allaat nalorninarnikuulluni ukioq manna pissartanngorniunnermi peqataasinnaajumaarnersoq. Isersimatsiarpormi takujumaarparput. Unamminerup tulliuttut ingerlaneranni una ippigisaneq qanoq ippigiunnaariartortigiumaarneraa. Linus Christoffer Utuap iluatsinngikkaa. Malik Pedersen, B-67-iminngaanneersoq maannakkut periarfissarsiorpoq Inutsiaq Davidsenimut. B-67 arsartui ukua arlallit 20 taallugit ukiullit. Taamaattoq qinersimasut unammersuartarneranni malunniutilittut inissereikatapput. Malik Pedersen 18-iinnarnik ukioqarpoq. Inutsiaq Davidsen ukiumi ataatsimi aamma nukarliulaarluni. Taavalu aamma Angutivik Kuntun. Taanna aamma suli ukiukinnerulluni suli. Taamaakkaluartoq inersimasut unammersuartarneranni taakku inuusuttut allaallumi nunanut allanut unammisartuunik angusalereerlugu inersimasuni assut arsaattartut kinguariit nutaat piariiaartut amerlapput. Henning Beyer isertitsivoq. B-67 15-eraartillugu. SAK pingasoraartoq. Henning Beyer, målmand, isertitsisoq, B-67 15-eraartillugu. 5-3. Aa, tassa unammersuarnerup pisakkatigoortumik nalunaaqutaq arfineq-maani Maniitsup timersortarfiani annaanersiorneqarumaarput. Taava taakku taanna pereerpat nalunaaqutaq arfineq-marlunut unamminerit ingerlaqqilerumaarlutik unammineq kingulleq unnuup qulingiluanut aallartissalluni. SAK-minngaanniit Qillaq Iluusuttoq aappassaa isertitsivoq. Minutsit arfineq-marluk. Uuminnissarsioqqullugu aamma isertitsereernikuulluni. Aatsaat isertitsipput SAK. Aa, aappassaa. Taakku inuusuttut aamma holdini allani inuusuttut. Ukiut pikkorissorujussuit aamma takullattaassagunarpugut holdini allaniittut. Pikkoreqaat. Suu, ukiui misissuataaraanni iligiit arlallit. Kakkaak Inatsiartaavisinni tunniullualaavikkaluarpaat piareersimanngitsoortillualaavillugit. SAK-p iluatsingajavikkaluarpaa. Aajuna. Qillaq Inuusuttoq minutsini isersimaffigisamini ajunngivissumik arsartarpoq SAK-p nummer 14-i. Una frisparkertussanngortitsineq soorluuna B-67-ermiut isumaqatigivallaanngikkaluaraat, kisianni tassa. Aap. Dommeri Josef Poulsen taamatut aalajangiivoq. Takanna isertitseriaraluarput aamma SAK-minngaanneersoq Mikkel Kleist isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli Inatsiartaavisut. Arsamik ingerlatserialersoq SAK-rmiut ilaata arsaq anisikkamiuk. Uani unamminermi William Canton isersimaqattaalaavipput. Una iserteriagaa Peter Berthelsenip piareersimaffigilluarpaa. Taliatigut nusunnguatsiarunaraluarpaa. Tassa tunuaninngaanneeraluarpaa. Annertugisimanngilaa immaqa taava. Aap. Dommeri. Frisparkit imaluunniit straffetut nalilissallugu. Kisitsinermini dommerit pingasunut kisitseriarlugit sisamassaat taanna siggaannarami. Taanna aamma imaattoorunaraluarpat. B-67 isumaqatigivallaanngikkaluarpoq. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Qillaq Inuusuttoq. Sakkortuallaamik sakanneqarsimasoq dommeri naliliivoq. Uuminnissaq sioqqullugu imatut frisparkinik takorpiannginnatta maanna mumereernermi unamminerup naammassiartornerani minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataalerneranni frispark takullattaanerulerpagu. Qeqerquaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. SAK mål iluarsisimavaa aatsaat. Periarfissarujussuaq Philip Holmenip pissarsiarigaluarpaa. Miki Sulu Kleist periarfissarsiorpoq. Kingulliullunilu arsaq sinaata tungaanut anisinnagu attorsimavaa team timeout. B-67-ip piumasarivaa. Ajornartorsiortunnganngikkaluarput. Mikrofoni maqaasinalaaginnarami takanani. Aap. Kisianni aamma tassa unammersuarneq maanna aallartereermat una målerpassuarnik siuaqqagaluarlutik taamaattoq. René Olsen sungiusaasuusoq unamminerup ingerlanerani assigiinngitsunik anugigaartuaannartarami unamminerup iluani aamma arsartuminut naammassitikkusutani aamma apuussorsinnaasarpai. Ajunngikkaluaqalutik suli naammaginngisaqalaarsimavoq taamaakkuni. Kisianni kusanaqaat. Angusaat. Ja, tassa uani unamminermi, unamminerup naammassiartornerani oqaatigisinnaavarput uani unamminermi B-67-ip arsartuisa arsaq aamma sulisilluartorujussuugaat una tunioraanneq ingerlatiinnaavippaat. Henning Bayerip arsaq arsarfiup pisuanut anisimmagu. SAK arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Patrick Frederiksen. Anisimammersornikuuvoq. Unamminerup aallartimanerani isersimareerluni, kisianni ilimagisinnaavarput unamminerit pingaarutillit ingerlanneqalerneranni akisussaaffimmi tigummingaatsiartut ilagiumaarpaat B-67-ip arsartuini. Carsten Møller Andersen isertitsivoq. B-67-ip isertitaasa 16-iat isertillugu. Tassa målmand siuaqataatillugu tunioraannermi arsaq annaagaanni unammisallu taama isimmitsillaqqittigisut unammillugit. Taamatut pisoqartarnissaa aamma aarlerinartut ilagisinnaagamikku. Taamatut amerliartoq nalunngeriaramikku qanoq peqarluinnarlugu presserisinnaanertik. Aap. Iluatsilluartigalugu ingerlanermini B-67. Søren Kreutzmann. Unammissapput N-85 Narsaminngaanniit aammalu Young Guns Futsal Nuumminngaanniit. Minutsit tallimat amigaataalerput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Henning Bayeri. Carsten Møller Andersenimut. Målmand kiserngorullugu iluatsissinnaassanerpaa. Arsaq aqulivissunnginnamiuk. SAK-minngaanneersup Gustav Færø. Søren Kreutzmann. Tassa aamma killeqarami målimiittuusup arsaq qanoq sivisutigisumik assamminik paarisinnaaneraa taavalu tunisassanivitsinnagu suli siumoortariaqaleraangamikku ilaatigut siumoorluaannartarlugu. Soorlu aamma qeqqata tungaanut ingerlanermini aamma taakku kisitsinerit sisamat mianersuutigisartussaavaat. Ataasermut takuarput frispark tiguneq. Gert Skifte. Periarfissarsiorpoq Mikki Brønlundimut tunniullugu. Mikki Brønlund isertitseriarpoq. Peter Berthelsenillu taanna asserpaa. Minutsit pingasut sekundit 36 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa pointit siulliit marluk taamaasilluni B-67-ip pissarsiarissavai. Ukua puljeqatigivaat. N-85 aamma Young Guns. Tassa unamminerit ullumikkut taamatut tulleriinneqarput. I-69 Ilaat nalinginnaasuugaluarpoq puljip aappaaniittut arsareeraangata puljip aappaaniittut aamma arsartarlutik kisianni ualilluarnerani aatsaat I-69 Ilulissaninngaanneersoq maanga Maniitsumut apuuttussaagami. Taamaattumik pulje A-miittut siulliullutik unammissapput uku piareerpata N-85 unammissallutik. Taava nalunaaqutaq arfineq-marlunut Aqissiaq aamma Nagdlunguaq unammissapput. Ilimagisinnaarput tassani Maniitsup timersortarfia inoqarlualaavikkumaartoq aamma nippassimaarfiullualaavissorumaartoq ilimagisinnaannguatsiarparput. Ullumikkullu unammineq kingulleq takusassarput I-69-ip aamma IT-79-ip akornanni unammineruvoq. Nalunaaqutaq qulingiluanut aallartittussaq. Mianersoqqussummik nittaavigineqartussaassaaq Peter Berthelsen. Ugguarnerup pianik arsaq qummut miloriukkamiuk taamali pisoqanngiinnerallarpoq, kinguneqarsinnaagaluarpoq. Suu, oqalutinnerallarpaa. Hans Ole Kleist, B-67-iminngaanniit isertitsivoq. Taamaasilluni B-67 sytteneraarpoq. SAK sisamaartoq. Peter Berthelsenip taama ajornanngitsigisumik isertitsisoqarnera iliminut apuutinnguatsiarpaa, tassami kingorneqarnerusinnaannguatsiarunaraluarami aatsaaginnaq pisumi. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit qaangiuppata una unammineq naammassissaaq. Henning Bajari maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Malik Pedersen. William Gantornimut. Peter Berthelsenip. Assut sukkasarput siumut utimut. Suu, piariipallattorujussuupput. Arsaq siumut ingerlanniarnerani aamma arsaartinni ilaatigut katatsinnerup kinguneqarsinnaasarami kisianni uani piariipallattorujussuupput. Suu. Angutivik. SAK-mi Peter uani. Berthelsen arsamik ingerlatsiniartoq naallerneqarmat. Ilaatigut maqaasinaarsiornganittut aallertarnissaat arsamik ingerlatsisuuvoq. Uningasuulaartarami. Maaniarneq tassani unittuulaarpoq. Minutsit ataasiuinnarpoq unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. SAK-p aallarteriakkani iluatsinngilaa. Målimiittuusoq siuarsimammat Peter Berthelsen arsaq isimminnerlioramiuk. William Canton. Periarfissartitsilluarpoq. Maannalu Uani unamminermi aappassaaniunnguatsiartoq Qinutsiaq Davidsen isertitsivoq. B-67 18-eraartillugu SAK sisamaraartoq. Sekundit 20 taamaallaat amigaataalerput. B-67-ip una taama målinik amerlatigisanut kajugaanniit iligiittut suleqatigiinnikkut naammassigamiuk, taamaattumik uani arsarluarnerpaamik toqqaasoqassapput. Arsarluartut amerlaqimmata ajornakusuussaaq. Toqqaaniartussamut Qinutsiaq Davidsen isertitseqqippoq. Taamaasilluni arlanaatoorlugu hat-trickertortaavoq pingasoraarami. Suleqatigilluaqigami. Sekundi ataaseq siumulaannguaq isimmissinnaavaat inaarutaasumik siggartoqarnissaanut. Tassalu unammineq naammassivoq. B-67 Nuumminngaanneersoq Kalunnersuarmerit ammarlugit unammisoqarnerani 19-eraarluni ajugaavoq. SAK Sisimiuninngaanneersoq sisamaraartoq. Muminnermi B-67 13-eraaqqalluni siuaqqaarpoq. Imminnut taanna pujaffigeqqaalaarallassapput. Taava tassuulluni tulliuttuni unamminerata aallarniutaasut ingerlanneqarneranni unammisaqattaarnerit nalunaaqutaq marlunut aallartittarumaarput. Ullumikkut ammaanersiortoqarnissaa pissutigalugu taama kingusitsigisumik unammineq kingulleq aallartittussaavoq, kisiannili uku aqaguminngaanniit unamminerata aallarniutaasut ingerlaleriarpata unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittarumaarpoq. Taamaasilluta ullumikkut unammisaqattaarnerni unammineq siulleq malinnaaffigereerparput, nalunaaqutaq sisamannguleriarpat Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput ingerlateqqilerumaarparput. N-85 Narsaq aamma Young Guns Futsal Nuumminngaanneersoq unammisut malinnaaffigiumaarlugit maanngaanniit nipangerallalaarpugut.